Prè, a dire! Prè, a tenа! Prè, a dire! Prè, da dire! Esotitone! Prè, ma è 3! Esotitone! Prè, ma è 3! Esotitone! Prec da ne fred, ecco a città de! Prec da ne fred, ecco a città de! Prec, male, prec, ecco a città de! Prec, don't lose! Don't! Prec, male, prec, ecco a città de! 3, 2, 1 3, 2, 1 3, 2, 1